Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus thoob plaws qab ntuj no thiab. Hmo no kuv yuav los hais tus viv ncaus no zaj paj uas txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis yog thiab qhov twg tsis zoo los zam txim pub rau kuv thiab. Tus viv ncaus no zaj paj uas ces nws twb muaj tuaj nyob rau lub 7 hli 28 lawm, tab sis kuv tsis pom thiab. Kuv hauj lwm ntau ntau es kuv twb tsis khoom los saib, es tej tus hu tuaj ces kuv thiaj pom, ces kuv thiaj li mus saib koj cov lawm. Es txawm tus viv ncaus no zaj paj uas nws twb muab tuaj tau plaub tsib hnub lawm los zam txim pub rau kuv los. Es hmo no kuv los muab koj zaj paj uas hais, es txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis yog los koj zam txim pub rau kuv nawb mog. Thiab tshwj xeeb yog los ntawm cov txiv neej, txawm hais tias yuav hais siab zog cov txiv neej lawm los thov zam txim pub rau kuv thiab. Ntawm no tsuas yog zaj paj uas luag muab tuaj es kuv thiaj tau hais raws li qhov nws hais xwb, es zam txim pub rau kuv nawb mog. Thiab kuj muaj lus ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej nyiam kuv cov paj uas. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias leej twg ho nyiam kuv cov paj uas no los koj xav noog no los pab dag kis pub rau kuv, es thaum twg kuv tso daim tshiab es koj thiaj pom los. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Lub neej no cas yuav lwj siab ua luaj, yeej tsis paub xaus kuv lub neej mus zoo li cas lawm. Cas nim yug los ua neeg tsuas muaj ib tiam xwb, nim xav kom lub neej zoo zoo thiab kaj kaj siab, es thiaj tsim nyog kuv yug los nyob rau tiam no, thiab thiaj tsim nyog qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv los. Es nim tus khwv iab khwv daws tu kuv loj hlob sawv kev tseem mus ua neej. Tab sis kuv lub neej lwj lwj siab kawg nkaus. Yog hais tias ua ib lub neej es zoo li kuv lub xwb ces tsis xav yug ntxhais lawm, vim yug ntxhais los los kuv xav hais tias kuv nim ntshai tswj tsam lwm hnub mus tau lub neej zoo ib yam li kuv lub. Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus nej puas zoo ib yam li kuv? Cas kuv lub neej kuv nim xav kom tau tus txij nkawm hlub hlub yus, es lub neej thiaj li kaj siab. Cas yus nyiam muaj txij nkawm nrog luag, tiam sis yus mus txoj kev twg yus mus ib leeg, es nim xav hais tias yog poj nrauj los yus tseem muaj txiv, yus nim xav hais tias yog poj ntsuam los yus txiv tsis tau tuag, tiam sis yus nim mus yus ib leeg. Txhua txoj kev txawm yuav nyuaj thiab yooj yim los yus yeej mus tag nrho, luag yeej tsis nrog yus li, tsis nrog yus mus. Ua neej nyob rau ntiaj teb no, yus yeej xav kom tau tus txij nkawm paub tab txawj xav thiab hlub yus. Tsis hais muaj mob muaj nkeeg los yog muaj kev txob txhawj dab tsi, nws ua tus ntse thiab ua tug pab yus, ces ntshai lub neej yuav kaj siab tag txhua yam. Kuv nim xav hais tias txiav txim siab mus ua poj nrauj los cas yus nim yug los tsis muaj zoo neej zoo tsav. Yus ua lub neej nyob es yus rov qab mus ua poj nrauj, ntshai yus tej nyab tej nus yuav tsis hlub yus, es yus nim ua lub neej lwj lwj siab los yeej meem ua. Yog kuv paub hais tias kuv lub neej lwj siab tag npaum li no, ces cia kuv tsis txhob yug kuv tej me nyuam los khuam kuv tes khuam kuv taw, es cia kuv nyob kuv ib leeg es kuv txawm yuav mus qhov twg los yooj yim. Txawm hais tias kuv tuag lawm los kuv thiaj zoo siab. Cas kuv nim xav hais tias lwj siab tag npaum no ua ib siab tuag mus, los yus nim xav twj ywm rau hauv siab hais tias yog tsis muaj yus lawm, ntshai yus tej me nyuam yuav txom txom nyem, es ntshai pom luag noj qab los ntshai yuav ntshaw, pom luag hnav tshiab los ntshai yuav ntshaw. Tsis tag li ntawd twb tsis muaj yus ua niam lawm, ces ntshai luag yuav khib khib thiab cem cem. Ces kuv thiaj xav hais tias kuv lam muab kuv txoj sia khuam nyob nrog kuv tej me nyuam. Txawm hais tias lwm hnub lawv loj hlob es lawv yuav hlub kuv thiab tsis hlub kuv los kuv tsis cia siab. Kuv cia siab ntsoov hais tias tsuas yog kuv tu kom tau lawv loj hlob tsheej neeg xwb ces kuv zoo siab lawm. Kuv lub neej tiam no ces kuv muab suav hais tias tshuav nuj tshuav nqi es los nyob them nuj them nqi xwb. Kuv lub neej kuv tu tu siab kawg nkaus rau kuv tus kheej. Kuv txawm yuav ua lub neej zoo li cas lwj siab npaum li cas los ntshai yuav ua tiag ua kom txog hnub tsis muaj yus. Kuv chim siab thiab kuv tu siab tshaj plaws kuv thiaj muab zaj paj vuas no sau tag nrho nyob hauv kuv lub neej mus rau tus viv ncaus Paj Xeem Yaj muab hais rau saum huab cua. Yog ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, ces kuv me koj txiv, yog hnub twg koj los hnov kuv zaj paj vuas, ces yog tsis muaj kuv lawm, ces koj nrhiav tsis tau tus neeg uas hlub koj tiag ib yam li kuv, ces koj mas khuv xim, ces lig rau koj lawm nawb mog. Wb ua neej nyob rau tiam no tsis yog hais tias kuv nim ntshai nyob tsam kuv yuav tsis tau ib tug zoo li koj thiab kuv khuv xim koj thiab khib koj, tiam sis kuv yeej hlub hlub wb tej me nyuam. Kuv nim xav hais tias wb twb muaj peev xwm yug tau rau ntawd, ces wb yuav tsum hlub kom tau, es kuv txawm yuav lwj siab npaum li cas los kuv thiaj ua nyob nrog koj. Txawm hais tias lub neej tiam no koj yuav tsim kuv npaum li cas los kuv mam li ua nyob. Suav hais tias tiam no kuv tshuav koj nqi es kuv los nyob thiab them kom tag. Es txawm tsawg tiam los kuv thov kom kuv tsis txhob tso ntsij koj dua lawm. Yus ua neej nyob ib tsoog muaj ib tiam xwb, yus tau tus txij nkawm tsis hlub yus, ceeb laj nyob kom txog hnub txoj pa tu. Cas yus nim seev yees txoj kev tuag los nim tuag tsis tau. Pom luag tej nim tuag zom zaws, yus nim xav hais tias yog lam pauv thiaj hloov tau. Ces luag ua lub neej nim kaj kaj siab thiab zoo zoo ces tseg luag nyob, es yus ua lub neej lwj lwj siab ces cia yus mus. Tiam sis nim pauv tsis tau thiab hloov tsis tau, es yus nim tsis txawj tuag, es yus thiaj ua lub neej nyob lwj siab ntsuav zoo li tus puav daim tawv. Yog ib hnub twg kuv txoj pa tu nrho lawm, kuv yuav ua ib siab mus. Kuv yuav mus yug dua tshiab nyob rau tiam tshiab seb them nuj them nqi nyob rau tiam no tag es fab lwm tiam, seb kuv puas rov qab los tau ib lub neej zoo neej ua thiab tau ib tug zoo txij nkawm. Kuv lub neej tiam no ces kuv muab xaus rau koj. Txawm hais tias kuv yuav lwj siab npaum li cas los kuv mam ua thiab tu kom tau kuv ob tug me nyuam loj hlob tsheej neeg. Txawm hais tias koj tsis hlub thiab tsis nrog kuv tu los kuv muaj peev xwm yug tau ces kuv mam li tu thiab mam li ua pub nrhiav kom tau rau nkawd noj.